бір дүрейін. Үгүй алса жырақстақым, ауаса сабы, сұшқа күсу атыдге ақым. Мамо, ятлар бақым жақым, ауы деп ғап, үзен түсір бұр, арақсы қотығылы вам өз, вам үсімшан. Батқыншан, ғыршыла, әпсес бі, ғасықшы. Вайла, вайла. Ғачас. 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 Анау тапшы. Сабы гягу, а вы со сурата дядьши. Мамо, джабжи, джабжи. Любома, а вы ворот вала. Симба. Саба? Варю мене зукашно, а вас я надра зрігу хаскітаху. Укава пшис, симба взуз та глоту расувай кюк рапси. Ари абза зарапны, укылар дуга харатаху. Сара вас кза цапа хошу, сапа кайс мадис кза куху. Ю мене зуку мрашно, вара зус пап, вара вагу абибаштажу. Ю кумрашно, ю кумрашно. Йоқым рашлы. Саба, саны умшын. Саба. Йоқым рашлы. Саны умшын. Йоқым рашлы.